көмекшісіне звондады да риксадан маған вип номер алып берді. Сөйтіп маған сырға подарить етті ол кісі. Дамиане 20 мың доллардың сырғасын подарить етті. Сосын 1 000 000 теңге берді маған сол жерде өлең айтып. Иә, сол кісі. Ол кісі маған көмектесті. Келгенде ақшалай берді. Қанша берді? Енді общий былай есептеген кезде где-то 70 мың доллардай. 70 мың доллардай берді. Көмектесті. Шымкент қаласының әкімі болып тұрған кезде. Иә. Әйелдерге ие болыңдар, бірінші. Одан кейін ел туралы айтыңдар. Өздерің әйелдеріңе ие боламайды, неге әңгіме айтасың? Ол кісі, қателеспесем, Ғабидолла мырза Лабада деген клип түсірген, түсіріп бергізген. Көмектесіп Лабада или Виаграма біреулерге көмектескен. Оларға 100 мың доллар берген екен. Сондай, может быть, и больше, может быть, меньше берген. Я считаю, что у Казахстана большое будущее. Я просто верю в это.